Ah Raffaè, che amma fa, ja? Stamm semp sul nun amma invità qualcuno a mangià. Perché stamm semp sul nuje nun amma mai invitato a nisciuno a mangià? Che tenimm niente 'a ce mangià? E 'o saccio, Raffaè. Tenimm soldi, va io mi fa accattà 'o telefono si ma senza soldi, vulimm fa 'a scema 'ncopp a Facebook chelli cose che tu. Me serve Facebook, Raffaè. Eh, Comunque lo so, me senza soldi. Ne sono rimasti n'ati 20 euro, amma fa 'a spesa e mettiamo a da mangià. Mo chiamammo a Fabrizio. Chi Fabrizio? Cerrone. Oh, chillo è viziuso come mangia! Perché? È nu poco strano, senza fare chilli discorsi in dei video che issa accatta 'a roba, cosa. Sparagna. Mo chiamo Beghì, aspetta. E vedi un po', chiama. Mamma mia. Mamma mia, la faticaccia che voglio prendere cesso. Pronto? Uè Carulì? Eh sì, grazie, sì, eh, grazie. L'unica cosa però che io sai, no, quello che mi mangio. No, solo la roba LMD. Eh sì, perché l'ultima volta mangiai l'altra roba originale mi jetto ospitale. Ah, ci capisci. Vabbè, facciamo la spesa all'MD, eh? Vabbè, eh, ok, ci vediamo fra poco, eh? Ciao, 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 ciao. Aspetta un attimo, un ultimo stronzo. Ah, mamma mia, c'è partorito. Sì, che l'hai detto, sulla roba l'MD perché hai tanta roba si fa male, l'ultima volta in ospedale. Pure, così sparagniamo pure, eh. Bravo, fa una cosa. Ma però mamma mia, capì l'MD adesso? Io non so. Ma lì, sì, vai. Ah, va chi, mo per chi faccia la spesa, dammi Va, soldi. va. Oh, io. Tu ti sei quindi Devi stare in tuo cassetto là, ti pigli e vai a fare spesa, che Ok. all'MD però, ma raccomando, io tutto quello che serve un po' che vi risparmiamo. Boh. Ah, a posto. Va, va. Ma mi suini che sta diventando proprio pesante, questa è già la terza bottiglia, la c'è da bere con due mani. Comunque Fabio, veramente ci ha fatto piacere di tenere ospite, ogni tanto quando fa si mangiare in amicizia. Sì, Rafa, ci vuole proprio una magnata che ogni tanto organizzata, fatto bene, veramente una ci buffata, voglio grazie, grazie Carulì. Oh Fabri, oh, quello è Fabri, oh. Oh! Poi Rafa, sì, no, sono stato benissimo, io veramente grazie, grazie, no, grazie Caroli, mi avete invitato qua a casa vostra, io sono stato benissimo, guarda, veramente, ve lo giuro. Sì, no, dicevamo, no, buono, tutto buono, veramente bellissimo, una cosa... Ah, vabbè, che l'importante è che si trovate buone e mangiate buone, perché comunque dopo... Fabri, che spazio mi è passato! Non lo so, Caroli, mi sembra un po' strano, non sono mai stata così, sì, di sì, carità. sì, Non lo so, sì. ma lo so, ma sei sicuro che qua è buona la roba? Che, perché poi... sicuro? No, è buona la roba, era fatta. Perché la roba da Conad non è buona, Caroli, eh. A Conad, a Conad, a Conad, it, it a Conad. Ah, come si da Conad, ma ho fatto un cazzo, ma pa-. Cioè no, chi l'hai è chiuso insieme al cognato, no, da Conad, capi? Insieme al cognato. Oh, Caroli, ma quale cognato? Io sono chiuso papà a Conad, è giù a cattare roba buona a Conad. A Conad! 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 Ma se tutto scemo, si da Conad, si chiude! Caroli, ma me che vuoi? Se senza benzina in da macchina, metti la chiave e metti la bascia, Conad sta a dentro. Ma tanto che può succedere? La roba è buona. Ma si scemo, sì, si scemo, ma che benzina? Chi mai ti pure a la fretta, non pigliare roba Conad, che mi sento buona roba. Caroli, ma no, ma non ti preoccupare, è tutto a posto, tengo io la situazione sotto controllo, non succede niente. Fabri! Fabri? Fabri? Oh, ma no! Parola di Roberto Carlino. Madonna mia. Ma come ma fa, Raffaele? Ma perché mi si è fatto brutto? Che c'era brutto prima? Come ma fa? Vedi un po' che... Ah, lasciate, lasciate. Ma qual è? litri, amma fa, insalata di rinforzo, amma fa. E ma sotto 'o naso, che ne serve? Ma quanto mai? A Nutella, a Nutella. A Nutella non ci rimane proprio. Ma no. A roba 'e Marco, non può mangiare, non vedi che la combinata. E prima a roba Antonio, non a roba Marco. Io ci facessi pure la respirazione mocca a mocca, visto? A mocca a mocca. Ma fosse un po' griccione. Visto? No, quanto ma no. Sta parlando, sta parlando. Oh, Eh? è cascato. E che, abbiamo visto il carone, È cascato la coppa No, no. Ah, è ingasato, forse l'ha ingasata a mano con sale. Cosa? Era troppo salata. No. Sei ingazzato? Sei ingazzato? Perché sei ingazzato? Perché ti sei ingazzato? Fabri, mi fai preoccupare così. Oh. Ah, cagata! Cagate! Ma Deve una puzza, Fabri. Cre. Ma che mi sono fatto un cazzo. Ah, ma che stai dicendo? Dai. Voglio andare a casato, casato, vabbè. Oh, madonna mia. A casato, Raffaele, a casato se no. Schifo, chi si potesse mai stare? Sì, sì. Ma non già attuato, dopo ti proprio in avanti. Ah, sì. Aspetta. Oh, sto pigliando, eh. Sì. Sì. Sì, dai, lo so. A poco. Sì. Casato, casato. Aspetta. Vabbè. Vabbè. State a quattro squadre lui. Vabbè. Ori! Ori! Ma che si fa cosa spacco corrido mi però! Casato. Torso, torso piccolo. Come tu? Capito. Come? Se ne pigliamo? Oh! Carolina. Raffaele. Ma che è successo? No, no, non so buono. Mi sento buono. Capo, non hai capito, voglio, ma come te la da mangiare? Fabri, non ne capiti, ti dico la verità. Per far più ambress, io sono chiuso la Conad qua vicino. Ah, Conad! E mo guardate va un di Roberto Carlino per 48 ore. A così la prossima volta va imparate. Parola di Roberto Carlino.